Ym 1924, sefydlodd DJ Jones, neu Dai John i bawb yn lleol, gwmni bysys ym Mhentref Grymych, a hynny i gludo plant yr ardal i'w hysgolion. Yn ddiweddarach, un o'r gyrwyr oedd ei ferch Decima, neu Desabws. Hi gymrodd yr awennau, ac ar ôl 60 mlynedd tu ôl i'r olwyn, o'r diwedd mae wedi penderfynu ymddeol. Am o'n i'n blentyn bach, wedi diddordeb mawr da fi i cael symud bysys rownd ffyrn. Wym mrawd hefyd yn dreifo. O'n had yn gweud, wel, ti fynd i gyrru bysys o beth i'r le? O, ie, wei hynny, beth mawr. A fe tries i wedyn a pases i. A wen i ma wedyn, mynd a gyrru bysys wedyn i Llundain, a Blackpool, a lan i'r Alban. Ni'n mwynhau hynna, mwy na dim. Yn ogystal â'i chariad at fysys, ar un o'r cerbydau hyn, ffindodd Des ei chymar. Dath ei fwco bys da fi, achos oedd e'n ddartwr môr, a eisiau mynd i Llanelli. A ffala cwrddon ni lan. A eithon ni dau gili wedyn am 7 blynedd cyn priodi, a fe dysgus ei wedyn i ddreifo bys. Fe eisiau dreifors o'na, a gas e i ddreifo bys. Ym 1990, penderfynodd Des werthu rai o'r bysys, gan gadw un bws mini bach a'i ddefnyddio i gludo plant Grymych i'r ysgol ym Mhentref Eglwys Yrru. Fe ddys i'n abod Des trwy'r plant i fod onest, achos mi oedden nhw'n dod i'r ysgol ac yn dweud storiau am Des fel cymeriad unigryw. Beth oedd y plant yn wedig yn merched i dwlu arno, achos oedd Des wastod yn edrych yn smart iawn gyda'r colir ac yn y blaen, a oedd y merched yn dwlu arno. Yn ystod ei chyfnod fel gyrrwr bys, mae Des wedi gweld tipyn o newid yn y cerbydau hyn, yn ogystal â'r agweddau at fenywod yn eistedd tu ôl i olwyn y bws. Dwi'n cofio bobl yn stopo ar stryd a gweud woman driver, a o'n i'n gallu gweld nhw yn y mirror yn gweud hyn. Oedd e'n beth mawr da fi wedyn i edrych yn bob man, achos bod nhw'n gweud hyn bod mynd i'n dreifo, ynddo fe? Oedd e ddim yn rhywbeth oedd eich yn poeni chi? A wedyn byd. Tames i'r bws tu fas Buckingham Palace, a when i'n fod stopio yna. A dwngos a explaino i'r bobl na Buckingham Palace a le wedd y frenhines yn byw. A mae'r heddlu'n dod atau. Mae'n gweud fod ddim hawl da fi i stopo fyny. A gwelodd e wedyn taw Grymych oedd y bws. A fe dath e mewn a wedodd e, o, siw mae bobl Grymych. Dwi'n dod o sosban fach, wedodd e o Llanelli. A safies i cael ticket. Hwna'n beth pwysica. Ond atgofion melys iawn, dych chi? Odi, hyfryd. Mae llongyfarchiadau chi ar eich 60 mlynedd. Diolch yn fawr. Ac ymddeoliad hapus iawn i chi. Diolch i chi. Byddwch chi'n gwelisio fe? Bydda, sa'n gwybod beth dwi'n mynd i wneud nawr am sbel. Trad lan? Trad lan, ie, falle. A lle mae'n neud ni, dwi'n rhif si.